Eh? Eh? Ng'ana ki? Eh? Jumamosi. Omotang'ani ogotoka are noyo. Babotire! Babotire! Babwatire! Babwatire! Sipora raya, raya tindi korara, yaya tindi korara, tiga toikaranse naye. Bababwatire! Abangaikaranse obotuko obogima, abangaikaranse obotuko obogima, abatindaire nore netoro, abatindaire nore netoro, yaya aye genda otimoke. Abatiga ng'ende nchie kotimoka, kani nkogenda kwarenge, kani nkogenda kwarenge. Sipora ninche mbwene toirane, oko nakwo oko nakwo okoirana toiranire, oko oko nakwo okoirana toiranire, oko oko nakwo okoirana toiranire, aba toiranire, aba toiranire, abe enkana ere eye, abe enkana ere eye. Abenkana ere eye, abenkana ere eye, gaki erio otairane, gaki erio otairane, abenkana ere eye. Gaki enkana ere eye, abenkana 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 ere eye. Eye nere gwachire komenya, eye nere gwachire komenya, eye nere gwachire komenya. Gaki genda omenye buya. Gaki ogende omenye buya. Abochire, abochire, abanatigeire, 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 abatiga togende, abatiga togende. Ekero mwarorire omobere, omogosuka gocha anga iga, tokore ogosaba nomorisia Joshua. Iga ase omoyo bw'ogwancha, baria more mwensi tisuka gocha, Enock inchi gocha ang'e nase omorisia omino, Abanto baminto, abaria mwarorire omobere tirimboka gocha, kende nkeri torakore. Baminto baminto bachire esafari, Nyasae obakonyire, yororobire yabeire buya, omobere oikire. Abairi baito bonsi barure chingongo chionsi, namanyire korwa amang'ana aya akabete, nabo obororo boro. Tiga toremereranie ase onsi. Bairo abairi baito bonsi pi ase momoroche mwabae mwamoa ekerogo. Namanyire amang'ana ane ane obokendu obonge, ase igo tiga toche onsi ribaga akore ogosaba. Igo bono abaminto, mwachire ase engencho y'omwana oyo iga arare korwa ase obosio bw'ense, nabo nakobaboria mwensi pi iga baria more igoro mosike iga tokore ogosaba. Abaria bare korwa rogoro mwakoorire, na abande motwererie omogongo isiko iga, erinde tokore ogosaba iga buna mwa esabari yababereire eng'ororo mwaikire aa, ebe nabo yare koba ebe eng'ororo buna yabeire, igo mosike gochaka moranche tokore ogosaba. Na baria bare nkaari, na baria more nka iga aari, suka korwa ororo iga motige aba abwo bakonya korera baganya korera iga, gokonyeka bare, nainwe suka iga komoranche. Suka gokoria iga, suka gocha. Omwalimu nkaigwana gochia. Naende monchi gocha, chigocha omwalimu tokore ogosaba iga, erinde tomanye kogenderera ayande. Suka moranche iga. Suka iga moranche. Nabo nare kobaboria. Moyesibe tosabe ekero ntagete koa omwalimu ribaga, tosabe bono. Omochenu omotongi Tata Nyasae, otwachire ase enka eye iga ase eng'encho y'okorara kw'omwana Dominic, Tata Omonene otigire abamwabo magega, tore neamate, na emeroberi yaye ekero Tata echagete bono iga, kabe omonyakerogo oikaranse ase enka eye, Na obwererani bw'enka eye iga bobe obwororo naende obw'oitongo, ekero omochenu naye okobakwa, na ekero ekeiga ki'omochando omonene buna oyo obokendu obonene, tiga obuya bwao bokoreke. Bono intwe twasabire twegenete ng'a gwakorire amaya, kwarusia abaminto aria ase bachete Nyagitari, naende ekero baikire ase enka buya, tiga obuya bwao bokoreke goetera ase Yeso Kristo oyomobori oito. Amen. Bono nabo nakoboria mokatikista, oche gocha ang'e iga igo osabe iga, erinde oigwe amang'ana make iga, Tomanye kogenda asande. Mbuya mono omorisia, yankoana ase eng'encho ye ribaga eri iga, ng'a toremani twensi. Aba tore moyo ase orogendo oro, Namaene kera oyomo oito noeire ekawaida ng'a goika toetera aa, egere tomanye konyora enchera yokogenda aria Tata. Ase igo oyominto Dominic, korwa orogendo rwaye, tokoboria Nyasaye akonye efamiri yabo, kegima moibori oyo otigarete, boigo nabamwabo bonsi. Tiga ango naende toire ebirengererio ake ase ogosaba. Ase erieta ria Tata, na ria Omwana, na ria Omoyo Omotakatifu, one oase Tata, na ase Omwana, na ase Omoyo Omotakatifu, Nobarenge kare, buna bono, borabe emiaka yonsi. Amina. Motonge Nyasae oito, mbuya mono ase ekero eke iga, gwatoikirie ase enka y'omogaka marehemu Mbunde, bang'ina baye, abana baye, na bonsi abamwabo Nyasae, ng'a ase engencho y'okorara kw'omwana Dominic. Korwa orogendo rwaye buna gwachigete mwanyabanto, ng'a tomenye ase ense, korende ekero ogosaria kwabeete, Nyasae tokanyora amakweri. Igo goika kera oyomo oito torigereretie enchera eye iga. Nobobisi obonene sana Nyasae ase tore, ng'a ekero togokwana tomanyeti lakini aye nomanyete. Twariganie kera oyomo oito ase obogima bwao. Omonene enka eye iga tiga tonyetiga asore, onyare koyerenda. Kegima omong'ina Florence, oyomwatete na goichana mono, amo nabana bamwabo Dominic, morugi oye na abana, Nyasae orentere oborabu bwao. Babarerie ensaki yao ya botambe, oborokerie enchera engiya ya Nyasae. Kera iga onsi aragenderere Nyasae oito, twamanyire ng'a ore, kaba omotang'ani, omoika onyare koraa abana bao, ekiagera Kristo Yesu oyore Omotoori oito. Amina. Twensi buna twachire iga, twamenyire ng'a twachire ase eng'encho ya Dominic. Na ekero twachire ase eng'encho ya Dominic, ere orarire. Abatigaire nintwe, inche amo naye, igo tore moyo. Isaya emerongo ene na eyemo egokwana ng'a, Remia abanto baane, ee, nabatebirie remia abanto baane. Nyasae omonyene okwanete boigo. Tiga toremie Florence. Abana bamwabo Dominiki, ng'a Nyasae oyo igo otongete omonto, agatonga Dominiki, abaremie naende abakonye ase chingaki chi'oboremu na ebi. Iga ase igo, Nyasae tiga abaremie mono, omosangererekano bwensi korwa bono na goika ankio, ekero omwana oyo iga akoba okoenigwa. Naende ase komoreka omwana mono, ekiagera nare nabanto baye, nomogaka ore bwoye. Nyasae abarende, naende abatang'ane ase bionsi. Mbuya mono ase ribaga. Mbuya mono omokatechista, bono nabo nakoboria ase baria bare nobosongo, oganeti gokwana ake iga Dominic acha gocha barumwana ntange eroboti nke igo eroboti okwera naki bono abakarumwa tinanchera iga barumwana gose Wa. Kayonda gana oi. Mbuya mono ase ribaga, na mbuya mono abanyakenyoro mwensi ase okobwaterana, yagerire Dominic ekero ase enka yabo. Buna twarwa gochia bosongo, nabo twasaba Nyasaye mambia atoe oboraai obuya, Nonya bw'oboremeri bwarenge boke, Nyasae nere chinchera, ebitoki biatoka, yagera Dominiki okora ki? Ebunka iga iga. Igo koreng'ana amasabo aino, na okobwatana kwaino korwa omochango gocha ne ne ebitoki mwaruete, ekio nakio kiagerire Dominiki aikere ase enka yabo. Bono ogosaba kwane nkoria ng'a, Nyasae atomosabe botambe. Agente gotorwanera kera ase ring'ana, na goteka obosongo buya, buna nabe omorendi ase enchera, teka mocheri eria ya bosongo, twanyora sure ne chinyinge chiarenge ororo goetera abaminto baserete. Yagera toire egeka ake, nonya mbinto bike bike mbire biatorema, yagera twanyorwa. Korende ntwacha goikerana, kiagera nonya nekebanda giatakeire, nigo kiarenge enka tore bosongo. Enyagitari eria ya bosongo nebwate amachiko amang'ao aetanie chimochero chire seito iga iga. Nigo bagotaka omonyene buna bono omomura asirete, omong'ina oye nere okomosokia. Bono yaretire ekebanda kiaye arunkana nakerokio mpaka bosongo. Naende yaikera, yatoka ng'a baria bamobegete ime nabo batakeire. Ekasini ya Dominic nao arenge ekero abete mosani o Shem, naende yagoterete omoganya arenge Sengera tore bosongo. Iga ayio onsi naro ature ching'eni chintambe, yagatwekire chinsa echi iga, natwekire iga. Ogosaba gwaito twensi, Nyasae atobwateti ase ebirengererio buna ebi, na abasomi bande bagosomia abanto baito, abamura abanene baito, nare gosaba.